Wakupatsirani Nkhani ndine Veronica Katsakumanja poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya Malamulo ikufuna ntchito zonse za migodi mdziko lino ziyimikayi kuti boma likonze mavuto omwe akula mu ntchitozi. Bungwe la UN ndi mkazi wamtsogoleri wa dziko lino ati pali kufunika koyika ndalama zokwanira padera zogwirira ntchito yofuna kuthana ndi nkhanza kwa amayi. President Chakwera wakhazikitsa sabata yokumbukira ntchito yothandiza anthu osowa kudzera ku bungwe la Malawi Red Cross Society. Nkhani za masewero akatswiri azunyiza nkhawa ndi kuchedwa kwa bungwe la FAM kuonjezera contract ya mphunzitsi wa timu ya dziko lino Mek Mwasi. Tendizi ndi zina zambiri nkhani pomwepo. Nyumba ya Malamulo yati ntchito zonse za migodi ziyimikayi pofuna kupereka mwayi kuboma kuti likonze mavuto omwe akula mu ntchitozi. Wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yona za chilengedwe Awerani Chilenga wati dziko lino silikupindula ndi ntchito za migodi kamba kuti katangale wakula komanso malamulo sakutsatidwa. Komiti yatinso boma liloleze kampani yomwe inkakumba miyala ya granite ku Ilomba kuchitipa kuti igwire ntchitoyi atikamba kolephera kukwaniritsa zomwe anagwirizana. John Paul Kayuni ayindi ripoti. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za chilengedwe yati kwa zaka zambiri dziko la Malawi lakhala lisakupindula ndi ntchito za migodi kamba kakatangale mwazina. Wapampando wa komiti Awerani Chilenga wati dziko likutaya pafupifupi 20 million kwacha pa tsiku kamba kakatangale mu ntchito za migodi, ndipo wati ndipofunika kuchitapo kanthu msanga. Achilenga anena izi ku Lilongwe pomwe komiti yawo inakumana ndi mbali zokhudzidwa mu ntchito za migodi kuti akambirane za mavuto omwe nthambi ikumana nawo komanso kupeza njira zothanirana ndi mavutowo. Padakali pano komiti yati boma liyimitsekaye ntchito zonse za migodi mdziko muno kuti likhale ndi nthawi yokozanso nthambi. Anthu akukumba migodi mwachinyengo kwakuti chokhumudwitsa kwambiri choti inuyo ndine muziwe nchoti ambiri amene akuzembesa migodi imeneyi si a Malawi yayi. Ifeyo mwathu muno tilibe msika. Akunduna akunena kuti tikuyang'ana msika. Pokhapokha msika upezeke migodi ya anthu akakumba amayo azigulitsa mziko mwamuno. Koma zoti anthu akunja azibwera azitibera migodi yathu tikuluza ngati ziko pafupifupi siku lililonse 20 million Malawi kwacha kupyolera mu chinyengo chimene chichi ndiye akakhazikitsa ndondomeko zonse m'malo asegula. Mulembi wamkulu mu nduna za migodi a Joseph Mkandawire wavomereza kuti pakufunikati kukonza zinthu ku ndunawo. Iwowa ati achitapo kanthu pa zomwe Nyumba ya Malamulo yanena. Tachilandira kuti tiche suspend Nyumba ya Malamulo ndi Nyumba ya Malamulo ife tikachitanso report ku boma ku executive kuti talandira ma recommendations awawa. Koma chachikulu chokuti ifeyo tena kuchilimika kuti katupanga ma reforms kukonza ministry tikonze msanga. Bungwe la Natural Resources Justice Network lati zomwe Nyumba ya Malamulo yanena zithandiza kukonza zinthu mnthambi. Komiti yatinso boma lisapereke chilolezo ku kampani yomwe inkakumba miyala ya granite ku Ilomba kuchitipa kuti igwire ntchitoyi atikamba kolephera kukwaniritsa zomwe anagwirizana. Chiwerengero cha anthu amene akuyenera kupindula mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo chatsika ndi anthu 600,000 kuchoka pa 4.2 million kufika pa 3.6 million. Mlembi wamkulu mu nduna wa za ulimi Arika Makanga wati mayinawa awachotsa atamaliza kuwunikanso mndandanda wa anthu omwe akuyenera kupindula omwe akuonetsa kuti ena mwa anthu omwe awachotsawo amawalemba kawiri pomwe ena anali chinyengo. Pakadali pano wapampando wa komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za ulimi Saulos Chilima wapempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti akhale patsogolo kuonetsetsa kuti mavuto omwe ndondomekoyi yakumana nawo awakonza kuti Amalawi apindule nayo. Bungwe la UN lati pali kufunika kuti dziko lino lizigwira ntchito ndi magulu a anthu osiyanasiyana monga omwe amakwatirana amuna kapena akazi okhaokha polimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV. Mkulu wa bungwelo oyendetsa ntchito za matendawa Anuha Sese wati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino polimbana ndi matendawa kolo aliyense kupeza thandizo la chipatala ndi zothandiza polimbana ndi nthendayi. Mlembi wamkulu mu nduna wa za umoyo Dr. Charles Mwansambo wati boma likuchita zotheka pofuna kuonetsetsa kuti aliyense akutenga mbali polimbana ndi matenda a AIDS.
pakhala pali malipoti oti anthu ena monga mahule komanso amayi kapena abambo omwe amakwatirana okhaokha samapatsa mwayi opeza thandizo la mankhwala mu zipatala zaboma. Mkulu wa bungwe la UNAIDS kuno ku Malawi Anu Wasise wati kuti dziko lino lithane ndi matenda a AIDS aliyense akhale mfulu kapeza thandizo la mankhwala mzipatala zaboma. Dziko lino lili ndi anthu atsopano 33,000 omwe andika chirombo ka HIV ndipo zaka zoyambira 15 mpaka 49 ndi wakhudzika kwambiri. Mulembi wamkulu mu nduna za umoyo Dr. Charles Mwansambo wati boma lionetsetsa kuti matenda awa achepa kwambiri mdziko muno. Ziwanso mafilmu sex workers mba key populations pa chizungu amene wanso ndi gulu limodzi limene likukhudzanso kwambiri. Ndiye monga anthu amene tikugwira ntchito oti tifokese matenda amenewa tikufufuza njira ndithu kuti magulu amenewa tayike ndithu pa priority kuti matenda amenewa tafoketse kukwana chaka cha 2030. Anthu 1.1 million ndoma andika chirombo ka HIV mdziko muno. M'malo mwa Zodiak ndine Steve Zimba. Mmodzi mwa omenya ufulu wa amayi mdziko lino ayimakaliya wati mdziko lino mukufunika kafukufuku watsopano wa zimene zikukolezera ntchitidwe yokwitira asungwana omwe kukulirakulira. Akaliya ati zikuonetsanso kuti mwina uthenga omwe umaperekedwa kwa anthu okhudza kuyipa kwa mchitidwewu komanso njira zoperekera uthengawo zikuyenera kusintha kuti mchitidwewu uchepe. Choyamba tikhale tizifuse zintchito chani nthawi takhala tikupanga koma zinthu chitikirabe mamo tilinabwezi pano timanena kuti nkhaza zatani zachepa mwina zipita kokutha tiunite pamenepo. Chachiwiri nchoti mwina kukhalebe kafukufuku wina woti tipeze kuti chimene chikupangisa kuti azibambo ena apitirizebe kumagwiririra ana kumagwiririra asikana komanso kugwiririra amayi ndi chani chikuchitika mwina kafukufuku amene atipasa ndondomeko yabwino kuti mwina tisatire tikamapitisa mauthenga. Chomaliza kumaganizo kwanga nchonera kuti amene amagwira ntchito zokhudzana ndi malamulo tiyerekeze apolisi ndiyena aonetsese kuti malamulo akugwira ntchito. Kwathu kuno anthu aonjeza kusalemekeza malamulo mapeto ake anthu akungopanga zimene akufuna. Tikufuna tione ndondomeko loti munthu wapanga mlandu wapezeka ndi mlandu umene apolisi akutenga wapita ku khoti munthu uja wapeza chilango chimene amene akupeza osati nkhani zingothera munjira anthu asanafike olumina ku khoti olufika ku khoti mzindisowa zingatizenze zimene tikufuna kuti kalimbikise. Pinaku tikulimbikisaso ana athu kuti tizitha kukambirana nawo kuti aziwe kuti ziko lasokonekera pang'ono ndi anthu amene amapanga zinthu zachipongwe. Azikhala kuziwa azisegula maso anthu ena akamafuna kuwapanga chipongwe amene ali ndi saizi yoti akhuza kuona chifukwa ena ndi ochepa kwambiri. Lezo sezi khale ngati tikuzipereka mauthenga amene tikupita nawo kuyambira tsiku la mawa limene tizikhala tikukumbukira nkhaza zimene zakhala zichitika kwa amayi kwa asikana dziko lonse lapansi. Bungwe la United Nations lati dziko la Malawi liyenera kuyika ndalama zokwanira padera otsogoleri kudzipereka komanso anthu onse kugwira ntchito molimba mtima pofuna kuthana ndi nkhanza kwa amayi. Oyimirira bungweli pa nkhani za amayi mdziko muno Akala Anyangwe alankhula izi kumangochi pokhazikitsa masiku 16 olimbana ndi nkhanza kwa amayi. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliati ati bumali lili ndi chidwi chofuna kuthana ndi mchitidwewu ndipo likhazikitsa ndondomeko zokhwima zothana ndi mchitidwewu. Rafael Mlozowa ayindi ripoti. Unaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo lero wakhazikitsa masiku 16 oganizira nkhani zokhudza nkhanza za amayi munyengoyi yomwe izathe pa 10 December. Pakhala pakuchitika zosiyanasiyana zomwe zikhale kuthandiza kulimbanirana ndi nkhanza zomwe amayi ana komanso anthu ena amachitikidwa. Polankhula pa msonkhanowu omwe unachitikira pa skulu ya primary ya Makawa kumangochi yemwe ndoyimirira bungwe la United Nations nkhani za amayi mdziko muno Akala Anyangwe anati dziko la Malawi chimene likufunika ndikuti lifike potheseratu nkhanza zonse zimene anthu amachitirana. Koma iwo anati izi zichitika ngati pakhale kuti dziko la Malawi
layikapo mtima, layikapo chuma, komanso usogoleri, ndipo anthu onse akugwirira ntchito limodzi. Malingana ndi wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Aisha Mambo, dziko lino lili kale ndi malamulo abwino, koma angofunika kuti malamulowa apangidwe kuti azigwira ntchito kuti alimbane ndi nkhanzazi. Komabe iwo anati nyumba ya malamulo ikhoza kuthandizapo chifukwa pali mipata ina imene ilipo m'malamulo imene itakhala kuti nyumba iyi yabwera pamodzi ndi kuthandiza zinthuzi ziyenda bwino. Ifeyo ngati adindo tibwererenso tikaone malamulo athu, tikaonetsetse kuti palibe mpata wina uliwonse kuti munthu angamakhale ndi chilakolako chochimaso machimo ngati okhuza nkhanza. Mwina tikatero zinthu zidzasintha dziko. Mawu ake nduna mundu nawo Mayi Patricia Kaliati anati boma ndilokonzeka, ndipo chaka chino anthu atenge kuti nyengo ya chaka chino ndi chiyambi chatsopano cholimbanirana ndi nkhanza zimene zakhala zikuchitika mdziko muno. Gender unit zikhali pasile mphamvu zigwire ntchito moyenera, komanso gender budgeting kuonesesa kuti department iliyonse aone ufulu wa azimayi, kupempha azimayi anake kuti aziyira malipoti nkhanza zimene akumana nawo. Mwambo chaka chino ukuganiziridwa ndi mutu woti kubwera pamodzi polimbana ndi nkhanza, kunenedza nkhanza, komanso kuchitapo kanthu, komanso kuyikapo ndalama. Malo mwa ZBS ndi Rafa Mlozowa. Ndipo pamene dziko la Malawi likukumbukira nawo masiku 16 othana ndi nkhanza kwa amayi, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Monica Chakwera watulutsa uthenga wapadera momwe akupempha anthu mdziko lino kuti alingalire gawo lomwe akutenga polimbana ndi nkhanzazi. Malinga ndi Chakwera, masiku abwera pa nthawi yomwe dziko lino laona chiwerengero cha atsikana ndi amayi kugwiriridwa chikukwera kwambiri. Iwo apempha anthu kuti abwere pamodzi ndi kugwira ntchito yothana ndi mchitidweyo. Mafumu komanso atsogoleri a mipingo ali ndi udindo waukulu wothetsa nkhanza. Motero ndikuwalimbikitsa kuti atengepo mbali yothetsa zikhulupiriro za makolo zomwe zimapangitsa kuti nkhanza zichuluke. Tikachitidwa nkhanza, tiyeni tikanene msanga kwa atsogoleri oyenera pogwiritsa ntchito njira izi. Polisi yomwe tinayo pafupi ku nyumba ya chinsinsi, kapena kuimba manambala awa kwa ulere 5600 kapena 166. Tikhonzanso kunena nkhanza kwa atsogoleri akumudzi, kwa mabungwe ndi atsogoleri onse omwe tinawo kumudziko, kupempha atsogoleri onse kuti aonetsetse kuti ndalama zokwanira ndi zonse zofunikira zaperekedwa ku maofesi oyenera amene amagwira ntchito yothandiza anthu pa nkhani zimene za nkhanzazi. Tonse tili ndi udindo. Mukuonera nkhani tikadali ndi zambiri zikathaisi. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products.
Spells a good ball under his, has a chance to win the game. Anyime bwana. Mukugona somesa toni ali modzi mpira. Usiku munapita kuti. Bali bwa. Winori musakhale mudaje ubongo wakadzidzi. Ubongo wakadzidzi nanga mwatani. Fungwa kumuntu une kuchipatala ndipatsa mankhwala. Ndenu mali nikamwa numafoka mpaka umagona. Kwabosa dandaula pakangota 30 minutes zumakhala zitata. Toni ali modzi mpirawo. Inu achindime musasekerereka. Numabwereramo. Kuti mankhwala amene azachipatala amatiuza kuti gwiritsa ntchito tikadwala. Cholinga nkuti tichire. Koma ngati mankhwala mupeza na mavuto siyana kaya kuyabwa nthupi kutuluka zotupa kufoka ena kusiza mpaka kugona kumene dziwa ndikuti pali vuto choncho ndi bwino kudziwitsa azachipatala msanga cholinga ndi chakuti azachipatala ndi Pharmacy and Medicines Regulatory Authority adziwe kuti ndi anthu angati amene akumakumana mavuto siyana akalandira chithandizo cha mankhwala cholinga kuti wena sadzapeza mavuto ngati amenewo ndi Pharmacy and Medicines Regulatory Authority akuti tifotokoze vuto kuti litetezera pachakuli corona. Report to protect others. takulandiranso koma tisanapitirire tionenso mitu ya Nkhanizi. Nyumba ya Malamulo ikufuna ntchito zonse za migodi mdziko lino ziyimikayi kuti boma likonze mavuto omwe akula mu ntchitozi. Bungwe la UN ndi mkasi wa mtsogoleri wa dziko lino ati pali kufunika koyika ndalama zokwanira padera zogwirira ntchito yofuna kuthana ndi nkhanza kwa amayi. President Chakwera wakhazikitsa sabata yokumbukira ntchito yothandiza anthu osowa kudzera ku bungwe la Malawi Red Cross Society. Nkhani za masewero akatswiri asonyeza nkhawa ndi kuchedwa wa bungwe la FAM kuonjezera contract ya mphunzitsi wa timu ya dziko lino McMassey. Popitirira ndi nkhanizi, sabata yokumbukira ntchito yothandiza anthu osowa kudzera mbungwe la Malawi Red Cross Society ayikhazikitsa pomwe President Chakwera wapempha aliyense mdziko muno kutengapo mbali yothandiza anthu osowa. President yu amalankhula izi pomwe amakhazikitsa sabatayi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Pamwambowo President wa bungweli Lazarus Chakwera adandaula kuti kusowa kwa ndalama kukhudza ntchito zawo. Western Quarter ayindi ripoti. President Lazarus Chakwera walimbikitsa Malawi kuti akhale ndi mtima wochita zinthu mongodzipereka pofuna kutumikira ndi kukweza moyo wa anthu osautsidwa ndi ngozi zadzidzidzi. Povomereza kuti dziko lino lakhala likumana ndi ngozi zotere kuphatikizapo mliri wa COVID-19, President Chakwera wati pakufunika mgwirizano pakati pa Malawi populumutsa anthu osowekera thandizo. Iye wanena izi potsegulira sabata yomwe bungwe la Malawi Red Cross Society limakumbukira ntchito zomwe limagwira pa dziko lonse. Apa mtsogoleri wa dziko linoyu walimbikitsa anthu ndi mabungwe kuti agwirane manja pothandiza ndi kangachepe kusabatayi kuti anthu osautsidwa ndi ngozi zadzidzidziwa athandizike. From the example of the Malawi Red Cross, kuchokera ku ntchito zomwe bungwe la Malawi Red Cross limagwira, tikudziwa kuti moyo wotumikira umalira zambiri. Ndikudziwanso za mavuto azachuma omwe bungwe limakumana nawo monga anenera, ndipo boma langa likudzipereka kuti lithandize poyenera. And my administration is committed to assist where appropriate. President wa Malawi Red Cross Lazarus Chakwera wapempha thandizo ku kampani zosiyanasiyana kuti lithe kuthandiza pa nthawi ya ngozi. Uthenga wakulu wa sabata imeneyi chaka chino ndi wopempha anthu kuti athandize bungwe la Red Cross njira zosiyanasiyana. Ngati bungwe limene timagwira ntchito yothandiza anthu pa mavuto osiyana mdziko muno, ena achilengedwe yodza chifukwa cha chilengedwe, komanso ena amene amadza chifukwa cha mwina ku zochitachita za anthu, komanso tikanena nkhani ya matenda amene ali pakati pathu ya COVID-19, zonsezi zikufuna ndalama kuti ifeyo ngati bungwe la Red Cross kuti tikagwepo tikathandizepo tifuna ndalama. Bungwe la Malawi Red Cross likuyembekezeka kupeza 60 million kwacha msabatayi. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine Western Quarter.
manja osaukitsitsa osachepera 4,000 boma la mzimba akuyembekezeka kupindula ndi 500 miliyoni kwacha yothandizira kuti asiye kudalira kulandira ndalama za mtukula pakhomo ndi kukhala odziyimira pawokha pachuma. Mkulu wa famse a Dickson Ngwende wati mabanja osaukitsitsawa azilandira ndalama kuyambira 150,000 kwacha kufika 220,000 kwacha zola zitha kuyambira bizinesi zing'onozing'ono. Panali Nyirenda walemba ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa Financial Access to Rural Markets, Smallholder and Enterprises Dickson Ngwende, ndalama zomwe apereka cholinga chake nkuthandiza mabanja osaukitsitsa omwe amalandira mtukula pakhomo kuyamba kukhala odziyimira pawokha pachuma. Angwende ati akukhulupirira kuti ndalama zimenezi zithandiza mabanja awa kuyamba mabizinesi ang'onoang'ono zomwe zichititsa kuti asiye kudalira ndalama za mtukula pakhomo. Afamse apereka ndalama zokwana 500 miliyoni kwacha ku bungwe la Save the Children Malawi lomwe liyendetse ntchito imeneyi boma la mzimba yomwe ikhuze mabanja oposa 4,000. Ndalama zimene timapereka lerozi chiyang'aniro chachi nchonera kuti mabanja amene ali osaukitsitsa kuno amene amadalira mtukula pakhomo siye kudalira mtukula pakhomo chifukwa panga business. Ndalama zimene timaperekazi cholinga chachi nchokuti mabizinesi amene mabanja amene wawo anayamba tiawonjezere kuwapasa mpamba okuti mabizinesi wo atukuke ayambe ku mabizinesi awo aja akule. Chiyang'aniro chathu nchonera kuti mabizinesi akakhala okula ndiye kuti akukulisa iwo aja ndalama zimene angathe kupeza pabanja pawo ndi kumatha kumazithandizira okha. Mkulu wa bungwe la Save the Children Malawi Akim Kok ati mwa mabanja awa opyola 4,000 omwe alandire ndalama zoyambira zimenezi ambiri ndi mabanja omwe akutsogozedwa ndi amayi. Kotero akutha kuona kuti izi zithandiza potetsa umphawi mabanja awo. Wachiwiri kwa mkulu woona za ndalama za penshoni ku nduna wa zachuma Anansi Mpita alimbikitsa mabanja omwe alandire nawo ndalama zimenezi kuti asaziononge koma kuti azigwiritse ntchito potukula miyoyo yawo pachuma. Chilimbikiso chinaperekedwadi kuti anthuwa akalandira ndalama zimenezi asaganizire njira iliyonse yozipepesera koma akagwire ntchito imene alandira ndalama zona imene kufunikira kuti akapangire mabizinesi ang'onoang'ono oti azitukulire miyoyo yawo makomo mwawo. Ntchito yomwe cholinga chake kuthandiza anthu osaukitsitsa omwe amalandira ndalama za mtukula pakhomo kukhala odziyimira pawokha pachuma ayigwira maboma 9 mdziko muno. Malo mwa Zodiak ndine Vanani Renda. Nkhani za masewero akatswiri pa za masewero ati nzodandaulitsa kuti bungwe la FAM likuchedwa kuonjezera contract ya mphunzitsi wa timu ya dziko lino Mick Mwasi pomwe ikupita kumapeto. Pomwe pari chinyama kuti izi zitha kusokoneza kaseweredwe ka timu ya Flames. Katswiri wina George Josiwa wati mphunzitsiyu sangayike chidwi chochuluka kuti muyi kamba kuti sakudziwa za tsogolo lake. Contract ya Mwasi ikuyembekezeka kutha chaka chamawa mu February. Flames isanakumane ndi matimu a South Sudan komanso Uganda mu mpikisano wa AFCON. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu koma sanasiyane tionenso mitu yake. Nyumba ya malamulo ikufuna ntchito zonse za migodi mdziko lino ziyimikayi kuti boma likonze mavuto omwe akuona mu ntchitozi. Bungwe la UN ndi mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino ati pali kufunika koyika ndalama zokwanira padera zogwirira ntchito yofuna kuthana ndi nkhanza kwa amayi. President Chakwera wakhazikitsa sabata yokumbukira ntchito yothandiza anthu osowa kudzera ku bungwe la Malawi Red Cross Society. Munkhani za masewero akatswiri asonyeza nkhawa ndi kuchedwa kwa bungwe la FAM kuonjezera contract ya mphunzitsi wa timu ya dziko lino Mick Mwasi. Kuwerenga zambiri pa tsamba lathu pa internet zodiakmalawi.com. Munali ndine Veronica Katsalamanja.